Jangan sia-siakan umur terus berlalu. Jangan sia-siakan umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Tak akan masa itu, jangan diharap lagi orang akan membantu dari kanan dan kiri. Tak akan masa itu, jangan diharap lagi orang akan membantu dari kanan dan kiri, walau akan menjerit terasa petang dan pagi, tak ada orang membantu selain amal sendiri. Jangan sia-siakan umur terus berlalu. Jangan sia-siakan umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Walaupun banyak harta yang engkau miliki, bahagia dunia akhirat tak akan engkau dapati. Walaupun banyak harta yang engkau miliki, bahagia dunia akhirat tak akan engkau dapati. Hanya ilmu dan amal serta hati yang suci, pangkal kebahagiaan di suatu masa nanti. Hanya ilmu dan amal serta hati yang suci, pangkal kebahagiaan di suatu masa nanti. Jangan sia-siakan Umur terus berlalu, jangan sia-siakan. Umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Jangan sia-siakan, umur terus berlalu. Jangan sia-siakan, umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Tak akan masa itu, jangan diharap lagi orang akan membantu dari kanan dan kiri. Tak akan masa itu, jangan diharap lagi orang akan membantu dari kanan dan kiri, walau akan menjerit terasa petang dan pagi, tak ada orang membantu selain amal sendiri. Jangan sia-siakan, umur terus berlalu. Jangan sia-siakan, umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Walaupun banyak harta yang engkau miliki, bahagia dunia akhirat tak akan engkau dapati. Walaupun banyak harta yang engkau miliki, bahagia dunia akhirat takkan engkau dapati, hanya ilmu dan amal serta hati yang suci, pangkal kebahagiaan di suatu masa nanti. Hanya ilmu dan amal serta hati yang suci, pangkal kebahagiaan di suatu masa nanti. Jangan sia-siakan umur terus berlalu, jangan sia-siakan umur terus berlalu tanpa membuat bekal untuk masa hadapan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Ingat, di suatu waktu kita akan bertemu di saat tanggung jawaban di hadapan Tuhan. Masih ado tunggu lai. Jadi bukan klise kami ko, Ngku. Nah. Ah, Ngku ko yang nang mamang-mamang. Ah, iyo. Siapo kawan, kawan tu, yo? Ketua, ketua. Ketua, ketua. Hah? Boleh. Siap? Cukup, cukup, cukup. Ketua kawan ni, ketua. Sakik nanti. Tu kandang nanti dah kembali, ya ampun. Cukup jam. Bakumpua banyak, ado, tapi bagi duo, tapi ampek bagi duo. Cuba. Oh, labiah kotor, Cek. Oh, jangan dulu. Alah, alah, labiah kotor sikit, Cek. Oh, labiah kotor tadi. Api. Ya Nabi. mudi, dan anak-anak, awak minum samo-basamo, ndak buliah, yaitunyo mambaok-baok doh. Diampuik-ampuik, sakambuik-sakambuik, atau dikampia, atau biaso igai. Ha, ado pulisi maambiak kito di jalan ko. Ha, ndak buliah. Ado pulisi, ado tantara mangko awak. Diharapkan bagi awak, tolong makan basamo jo awak di siko. Yo toh, mambaok-baok kito diambiak pulisi beko. Ha, ko bagi awak beko, diharapkan bagi awak basamo, ha, pambaritahuan kapado kito. Ateh namo anak-anak, jan mambaok, angkuiklah basaro talok awak makan. Lah, buliah. Siko sadolah. Dan bacarabuik-carabuik. Kini buliah masuak sadolah, ndak ado awak manjadi sia-sia juo doh. Itu harapan kami, ateh namo kito basamo. Jan dibaok-baok, kalau dibaok awak diambiak pulisi. Beko di muko pulisi, tantara ado di muko awak ko. Nah, awas. Dek pokok. Alah, kini, diharapkan ndak buliah. Kini kito mandoa basamo, aminkan basamo, samoga dapek barakaiknyo di awak. Ateh namo anak-anak atau pemuda-pemuda nan ado di nagari awak ko. Hanyo sakian pambaritahuan kapado kito basamo. Mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi.